Be'n i ddechrau gyda dy brosiect diweddara di, gyda Ian McKellen a Derek Jacobi. Nawr, gweithio ni ychydig bach amdano fe. Mae'n sitcom am hen gwbl sy'n bod yn byw efo gilydd am like 48 mlynedd neu rhywbeth. Ond maen nhw'n eitha, fel mae pobl sydd wedi bod yn byw efo gilydd am gymaint i'r amser, mae bach o viciousness rhwngthyn nhw. Ond mae gyd yn eitha cynnes, maen nhw'n caru gilydd, a maen nhw wastad bits bach neis lle maen nhw'n dangos I cariad. Mae'n jyst yn rili ddoniol. A beth o beth wedi gymeriad di wedyn Asia? Rhyw fath o hync sy'n byw lan star? I don't know. Mae'n byw lan uwch ben nhw, a maen nhw'n cymryd bach o fancy ado fe. A mae siŵr ti'n cael laff gyda Ian a Derek ar set. Wyt ti'n reit starstruck yn... Ar y dechrau, oedd e jyst bach yn surreal, really. Ond jyst yn oedd rhaid ni wedi cael pryd o fwyd pan ni'n gyd yn cyfarfod yn gilydd. Ond eisiau jyst nesaf Ian McKellen yn fynd y byd mynd I siarad am a stuff fel yna. Ond maen nhw'n really neis a maen nhw'n gwneud fi deimlo'n really gyfforddus. Da fe? Mae dy rôl di wedyn yn vicious, yn gwbl wahanol i'r cymeriad nes ti chwarae yn Misfits, sef Simon wrth gwrs. Ti'n colli Misfits a mae wedi bod yn spel ers y gyfres yna, ynddo? Fi'n colli fe. Mae'n rhywbeth hollol newydd o ddim wedi cael ei wneud really o'r blaen. Wel, falle bydd yna rhywbeth yn y dyfodol. Nawr ni symud ymlaen at y prif reswm fi wedi dod lawr heddi I siarad am Game of Thrones sydd wedi mynd yn wirion dros yr misoedd diwetha. Mae pawb yn y byd fi'n meddwl yn gwylio fe. Nawr, dy gymeriad di, ni'n gwybod lot amdano fe. Ti eisiau gweud rhywfaint wrthyn ni amdano fe? Dwi'n methu really dweud lot, ond... Go on! Na, bydd HBO yn dod trwy'r ffenest nawr. Sniper guns. Ti'n gweld nhw fyny fel yna? Mae'n reit strict ydyn nhw? Wel, enwedig, achos mae'r cymeriad yma'n dod yn rhan eitha mawr yn y dyfodol, felly oedden nhw eisiau, a mae'n rhan mawr o'r llyfrau. So mae pawb yn nabod y cymeriad sydd wedi darllen nhw, so oedden nhw ddim eisiau fod yn, fel reveal ydi basically, ar ddiwedd y gyfres. Un peth fi'n siŵr allwn ni weid, mae dy gymeriad di yn mental. Mae bach fel game actio, fi'n meddwl. So, fi jyst yn chwarae, a lwcus bod cymeriad fi sydd yn chwarae ac yn ennill. Os ti'n meddwl am Simon nôl yn Misfits a boi nawr I alw fe yn Game of Thrones, ti'n meddwl falle bod ti'n mynd I cael lot o gynigion I fod y cymeriad yma? Ti'n mwynhau chwarae'r cymeriad yma? Beth ydy am boi, mae'n eitha hwyl I chwarae achos mae mor hapus. So, bod e'n horrible beth mae'n neud, ond mae'n eitha... Simon yn gymeriad lot mwy mewnblyg. A wedyn mae boi yn asblyg. So, mae'n eitha lot o hwyl neud yna. Ble o'ch chi'n ffilmo wedyn? Maen nhw'n ffilmo bach yn Gwlad yr Ia, Croatia a Morocco, ond just Belfast I fi. Did. Ond sy'n ffain. Falle yng Nghyfres 4? Fi'n ddim yn siŵr. Fi'n gweld bod fi'n mynd I fod o gwmpas yr ardal yna, so... Petai ti'n cael y cyfle I fod yn y bedwerydd gyfres, wrth gwrs ti'n gwybod os byddi di eto, fysa ti'n gweud ie? Yes! Falch I glywed. Wyt ti wedyn yn fan o'r gyfres? Nes ti wylio fe cyn I ti gael y rhan, neu? Ar ôl fi gael cynnig y rhan, nes I gwylio fe gyd, a o'n i'n really licio fe. Dwi'n meddwl fi wedi gwylio'r ddau gyfres mewn wythnos. Sy'n bach yn drist, ond... Fi'n nabod lot o bobl sydd wedi gwneud hwnna, sydd wedi gweud, beth yw'r ffest hyn I gyd yn byti? Gwaith o fe, oedd rhaid I fi gwylio fe, mwyn neud siŵr bod fi eisiau neud e. So, ond na, o'n i'n really licio fe, ie. Oes gen ti hoff gymeriad? Wel, mae'r rhwng dau, really. Pwy? Wel, Tyrion Lannister. Yn wedig yn rhaid gyfres, nath e ddechrau ddod yn amazing. A wedyn Robb Stark. Robb Stark? Diddorol, achos fi'n licio Jon Snow, ti'n gweld? Oh, really? Hunk y gyfres. Boring! Mae mor leib. Yn anffodus... I know how to do it. Mae yna fwy I fywyd na Game of Thrones, ac yn siŵr bod na, ond ti hefyd yn gwneud cerddoriaeth. Nawr, ti wedi dod mas o 3 EP I gyd, yn dweud ti? Ie.
A, ti'n joio wneud cerddoriaeth? Ie, dyna beth wy'n rili licio wneud pan wy'n ddim yn gweithio. So, mae'n lyflu beth fi'n gallu wneud ar rhannu. Siwt bydde ti'n disgrifio'r cerddoriaeth wedyn? So, siŵr, mae'n eitha acousticy. Mae'r EP diwetha'n eitha acousticy. Mae dy frawd i Aled yn gwneud cerddoriaeth hefyd, so pa un o'r ddoi ohonoch chi yw'r cerddor gorau? Wel, os bys fi'n onest, Aled siŵr fod bach yn well na fi'r gitar. Ond dyn ni'n wahanol iawn. Chi yn ffansio cydweithio gyda chi? Ie, fi'n rili licio wneud e. Achos dyw'ch cerddoriaeth chi ddim yn hollol wahanol, ydy? Ie. Mae llais Aled yn lot mwy addfwy'n sort of, ie. Fi wedi clywed siarad bod ti'n mynd i greu album. Dwi wedi dechrau yn barod sort of cael y cynnig at ei gilydd a gweithio efo ffrind fi sy'n mynd i gynhyrchu e. Pryd allwn ni ddisgwyl yr album 10? Dydw. Go on, rod dyddiad arno fe. Blwyddyn nesa. Blwyddyn nesa, wedyn ti'n mynd i wneud fel taith bach falle? Wel, os fi'n gallu, dwi byth yn gallu mynd ar daith achos dwi ddim yn gwybod be wy'n mynd i fod yn neud, so Yn anodd. Mae'n anodd i drefnu, ie. A beth allwn ni ddisgwyl oddi wrtho ti wedyn yn y dyfodol gyda dy actio? Cyfres nesa Game of Thrones, hopefully. Falle. Gobeithio. Wel, gobeithio nhw'n ni'n neud Vicious arall. Ie? Blwyddyn nesa. Ie, wedyn mae'r cwpl o ffilms yn dod allan yr ha. A wedyn, recordio, sgwennu album, weithio. Exciting, mae'n swnio mor exciting, a pob lwc i ti gyda pob dim. Diolch yn fawr iawn i ti am ddod i cael sgwrs gyda ni. A cofia, os ti'n gweld Jon Snow, cofia fi ato fe. Na'i neud.